L'hiver sur la rue. C'est janvier. La lueur falote qui tombe du premier matin blanchit la ville qui grelotte sous la dent d'un froid tibétain. Au toit s'effrange une verdure, des cristaux de sucre candy, et la neige luisante et dure, là que les trottoirs engourdis. La borne est une stalactite, et la fontaine est un glaçon. Le poète en plâtre médite, chamarré de points d'Alençon. L'arbre dresse comme une latte, inerte, sur le ciel tout gris. Son tronc noir où l'écorce éclate et tord ses muscles rabougris. Une stupeur lourde emprisonne les boulevards que le gel mord. Le square déserté frissonne, empli d'un silence de mort. Un par un, soufflant dans leurs paumes, passe les piétons transis. Et les foulards, comme des hommes, enserrent les nez cramoisis. Les pas font un bruit de crécelle. Le thermomètre sur le mur, morne, au plus bas de son échelle, s'effondre et blâmerait au mur. Là-haut, le jour monte, la place s'allume, et sur un toit perlé, soudain chaque aiguille de glace reflète le soleil gelé. L'asphalte est dur comme le marbre, l'air est coupant comme l'acier, le pavé, l'homme, l'oiseau, l'arbre, tout a été fait. Ouf, c'est janvier. Seul, un clan de moineaux s'agite, sans souci d'hiver et sans peur, dans un cercle étroit que limite une grise et chaude vapeur. À grand bruit, leur leste nuée grouille, et d'un caca infini acclame la douce buée qui les entoure comme un nid. Chaque glouton se rue et pille le chaud repas inespéré. Et leur bec rageur éparpille l'avoine et le chaume doré. Au défi de l'âpre nature et sous l'arbre hostile des cieux, eux jasent, gavés de pâture, réchauffés, repus et joyeux. Le passant amusé s'arrête devant ce friand carnaval et, près du coin, tournant la tête, en sourdine, le bon cheval suit d'un air paterne et modeste la troupe des moineaux grivois, comme ému d'avoir, d'un seul geste, créé tant d'heureux à la fois.